Doc insiste fin et le sauvetage des jouets. Après-midi ensoleillé, Doc insiste fin jouait dans sa clinique de jardin lorsqu'elle entendit une petite voix pleurer. C'était Benny l'ourson. Doc, mon bras est tout mou, dit-il inquiet. Doc mit son stéthoscope et examina Benny doucement. Ne t'inquiète pas, Benny. Juste quelques points de couture. Elle sortit son kit de couture et répara son bras avec soin. Voilà, c'est fini, dit-elle en souriant. Soudain, son ambulance jouet, Secours Ricky, arriva en trombe. Urgence. Timmy le train a une roue cassée, Doc et son équipe se précipitèrent vers Timmy. On va vite te réparer. Elle prit sa boîte à outils et fixa la roue. Après une dernière vérification, Doc sourit. Tu es guéri. Les jouets s'écrièrent. Vive Doc MC Stufin, une autre journée réussie à la clinique des jouets.